funções, a ciência comprovou. Somos todos iguais, lá no fundo, pó de estrela e nada mais. Somos todos condutores de carroceiros. Vimos do mesmo lugar.